Oeddech chi'n gwybod mod i'n fardd hefyd, nag ydych. Dwi am rannu un o'n ngerddi efo chi. Hogan Nobl. O ran siap corff, dwi'n endomorff. Yn gron fel afal, efo dipyn o afal. Dwi'n cwyno dim, dwi'n licio hyn, a di'r hogia gan amlam yn cwyno chwaith. Mae hynna'n ffaith. Achos tasa fo ddim, so ni'n slim. Ond tydw i ddim. Rwch o fel hyn. Gweitha modela ac actoresa sy'n dene fel rhaca ac yn pwyso llai nag o'n i pan geis i'n geni. A phawb yn credu y dylid anelu at fod yn fain efo coesa brain a magu a sena sy'n edrych fel giatia. Y gwirionedd amdani ydy bod dynion yn licio ledi efo gafal arni. Da chi'n ama fy honiad? Ylwch genod gen i flynyddoedd o brofiad. Os na'r un dyn yn gwely eisiau cael ei drywanu gan benglinia fel nodwydda. Na phenelin efo min. Ma'n ei gwneud nhw'n flin. Ydy, yn y bôn, mae hogan go iawn dros i 10 stôn. Yn grwn a'n canu grwndi wrth i'r boi drio gafal amdani. Dos am poen efo hogan llyfn a llond i chroen. Maen nhw'n joio ein cwtio Antolino. Pan dwi ar yng nghefn, mae'r boi yn hefn. As na'n galw am bilw, gen i bar ready-made, efo blas lemonade. Wel, ddim rili, ond o'n i siodli. Peth diweddar ydy dynes fel sgiwar, ers oes efydd a chopper. Dynes fawr oedd y whopper. Dynes fawr lusty. Dim bwys os dim wobli. Dynas i'ch cadw'n gynnes. Dynas fawr i'ch ymwynas. Dynas fel Bethan Gwanas. Dwi'n di gorffen ta. Felly ferched meirionydd, be am ganu ein clodydd, a datgen ein balchder o ben bob mynydd. Na di'n penol ni ddim yn rhy fawr. Cofiwch y tindrwm i 3 gawr. Da ni'n genod cry a heini. Llawn bywyd, nerth ac egni. Anghofiwch am gyfri bob bali caleri. Mond genod gwag sy'n byw ar seleri. Os di'r sgert yn dyn diaw, just agor hi. Dwi di bod ar bob diet fi ar y blanet. Y Branslim, yr Atkins, a'r dim byd ond panet. Ac o'n i'n colli pwysau. Ond hefyd fy ngwen, fy mynedd, am ffrindiau. Mae'n mynd hef fwyd yn eich gwneud yn bifis. A ffwys eisiau edrych fel bali flatfish. Na, llyncwch eich hors d'oeuvres, a cyfwch eich lagers. Claddwch mewn i'r caws na, ymsyddwch i'r darten fala. Mwynhewch bob ciabatta sy'n diferu fo mozzarella. Llyfwch eich gwifla fel tasach chi adra. Llatiwch eich beltia, a rhyddhewch eich brestia. Achos fel ma, da ni ora, yn de hogia.